tai le atua lo maua pe tātou le manuia mai a te ia. A sue lau tusi le tusi an mua kolonito. Mua kolonito lo na mata upu e Sfuma Leono. Lua kolonito, ta upu Sfuma Leono. Mata tatu faitau mai fai upu e Sfulu. Se whaangata e whai upu e lua Sfuma le wha. Lua kolonito mta upu e Sfuma Leono. Sfulu se o lua Sfuma le wha wheo maulau tusi ia parau mai vi ia le li. Ia, ele ko kele kako e whai kuspa ia. Lo iai kako kuspa ia iai luma i. Fia whai kau kuspa ia. Ia, saole whai kau. Praise the Lord. Whai o maua tatu whai tau whaatasi iai. Ia. Yo to whai tete ina ia o to o ia man matau. Wa ua whaia e ia le ngā luenga le atua pei o au nei lava. Mea lea whaatau waa ai a ia mo lia o ia. Te ia o mai a tea. Ia la tu o atu male a uso ia te o tau. Ai leilo tu lava ina ia se ia atu iona po nei. Ai arwa ia iona po e te tawai. Nā mata la ia o tau. Ia o tau tu mau le whatu tua. Ia o tau whaata matane. Ia whaamalo sia o tau. Ia whaia umai o tau. Mea umai le lofa. Le au soe o tau i loa le a ingo se te whana. Ne wha polo polo i la tau o le atua. Mai uta. O te ai o iatu o tau. Ia o tau susta i e pena awa tau wha oni. O fia i uso se whana. Wau whaarato whaatoa mai me i ato. Wau walato whamawhana mai lo lotu. Atoa ma o tō. O le mea lea i o tō tari lei ai i e whapea. O loo alolo whaatu i ate o tō le kale sia o ia sia. Tele atu ya tuna akula pisila me kale sia tote lo alo lo fatu ya te to da usuma yo to fan ta song pa ia wa o paulo lo fa ya ya antema maranata la vai e ya te o tau le lofa tu no le lio Yesu e ya te o tau umale lofa ya Kristo Yesu amen ne mai le tu al faita wina la na fiong pa ia ne tai au fa ipos fun mal tolu na la faima matua le ne tai au apelon faita wina na matala io tau Io tau tu mau le whatu tua. Io tau whaata matane. Ia wha malo sia o tau. Praise the Lord. O le whai upu lea e whaafao na tusi mai le upu o tau. Po tātou. Amene. Wina o lo whaata waina e la apostolo Paulo le tangata ngalue. Le tangata o loo ngā ioi po le tangata o loo watalia Yesu o i tātou o tangata ia tātou maua i le mataala. Tu mau i le whatua tua, ia o tau whaata matane, ia wha malo sia o tau. O se au tu po se manatu le nei tai awa whaapea, ia e ngā lua pea,
ma ia whaamalosia oe. Ia e ngalua pea, ma ia whaamalosia oe. Amene. O le upu lea le atua po le upu ala apostolo Paulo i au na lo ngā lulue e iengi tangata whaamaoni o iai tonu i. O lo iengi tangata o lo fisoswani au na le atua e ngā solo atu i tonu o le nuu lea o le ahau iai apostolo Paulo. Po le la noa tali whale nganga o Timoteo. Amene. Le la lo tusia tu ile le apostolo ina ia lato fai tete pe lato te mata tau pe lato te ava ile tangata au na ale atua. Amene. Tai tono le matafa yo ile tatou tangata ngā lulue ia tatou iloa le au na le atua. Amene. Mai au nei manatu fatau va ia tatou. Praise the Lord. O le tele nao tangata e whatau waa i lesi tangata. Amene. Au leo wa tusi mai la apostolo Paulo. Aua ne o tātou manatu whatau waa i le tangata. Amene. Praise the Lord. Amene. Peia upo tāvita ia Saulo. No watu e sua ia tāvita. E lakula e moe kamaro i ngutu langa. Amene. Pai mai le so atau atavita. Leu a mai le atua lo fili o lima. Pa ua le meo sau upu. Au ke kuku ia e kau ilalo le palpala. Amene. Pai mai le au auna. E le mawhai o na ufaya sa mea. Be wha o lo lima le tangata wa wha wina le atua. Amene. O na winga lo iai le nganga o le tangata loto wha maulalo e awa i lesi tangata e ua wha maunia e le atua po au na le atua. Amene. E uina lama e fasi a o le mea ta ua o le wha maulalo. Hamai ana upu ia Tavita fai mea silia oe ma e manu malo. Amene. Fai mea sili ma e manu malo pea. Pei o le autua le tātou matua ni nei tae au. Ia e ngalua pea. Ia wha malo sia oe. Wha pewhea o na wha malo sia i tātou. Ia tātou matala. Amen. Ia tātou matala matatalo. Hamai ia o tau whautauta. Ia o tau matala ona o le o whai o tau maufile o tia apolo lea. O loo whero lua i pei o se leonga tangi. E sua se tasi e aina e ia mawhau matia. Te ilo tātou lai lama i tātou e tia apolo. Amene. Le ia se tangata e au le tia apolo na o le tangata ua whao laina. Tangata ua talia Yesu e vemo na alim whaola. Lai lama tia apolo ia maua so na avanoa ia te oe ma. Amene. Au le lau whai mai e le whionga pa ia le tua. Ia tātou matala ona o le whelua luai pi o se leona tangi. Amen. Ki a polo li e poko kele. Amen. Ku mai alonga vai ke au ku a ko me longa kingo ya oe. Amen. A o leu foi mai le upo le tua pe o le upo peteru ni nei tai au lima fai poe valu. Ia tātou matala ona o tātou. Amen. Praise the Lord. Tātou matala ona o leu fai tātou mola ona fili. A polo lea. Lona winga te tau ona tātou matala. Praise the Lord. Luka e lua matas fai pato suma mai olea. Ia o tau matala e lea unoa. Mama ia o tau tatalo e lea unoa. Amene. Ia o tau tatalo e lea unoa. O te iloa ya uia. Ilo ulava o langa au na le tua au noa uma le tatalo. Leisa o marasi anga. Amene. Te ilo fo ya uia o lau matafa yoi na lo fai le aso o lau tatalo. Ma lau tatalo e pui mai ai tātou i mea leanga ma mea sauti ai o tātou tino ma mea vaai ai o tātou mata ma mea savavali ai o tātou vai lo na winga ia avea lau tatalo o se mea e se sua vai sua malia ia ai. Amene. O se mea sua malia i lo loto turia e le aso ma le asfa peatu letu ai fa fetai i no le ola ma le malosi wai au mai ia te. Amene. Te ilo le te talo o se mea taua ia te oima. Amene.
a fai fata waina la apostolo a fai fata waina ile tangata nau le tua no winga tau fon fata wa ya o ma amene taua yo le talo mai matala praise the Lord matala no leo lo fero wa amene a ulu kamanga ya oe e ko kele sa e ko sa silo amene kele fie sa le nga sa amene praise the Lord aisha la malama te apolo ya te oe ma praise the Lord ai fa fatai le tu le na upule e tato te fa longo ya ile aso male aso o lo feita winga lo wa inga malo fale o ina fai ma mea ta pena ai o tato o la au no le tu amen pe yo se me ai fia ya lo loto amen ke lo ai fia ai fa spovi e ki fia ke fa longo ku lo king o ka se manga amen fa penga fo ilalo ai la upole atua ama pe se me lolo se me sua malia ya te oe pe a fai te fai tau le upole atua e ma losi ai lo wanganga ma losi ai lo tino e ta pena ina ai tatou mo le ola e fa va amen ia tatou matala praise the Lord matala i me o mai ati tatou fa so songa ma me tu plai mai o tatou la o na le tua tau on tatou matala amen tala i tau po to sfulu tangata na o fa ta tali pato afai ava ave la to la mepa ave malato suau au isi fo io ele enkus pa ia amen praise the Lord amen ave ngat suau ave ngat la mepa ele si suau amen fa penale o langa le tato teo lai tato te fatali tali ile ia fio mai ale li o Yesu Kristo amen ele tem me pe ele o la mepa praise the Lord ayala anto e pula la mepa maola o le upo le atua amen tamai tala tau po ina ne ile lava tato a siriko wa ko fa ka men ko suau amen le kai mianga o fa mai fai ko ai fio mai le amen a fio mai fa to afa ya va fa mai o ke le lo o ko o ku ye fa fo le melo ye fa tangia we mal li di va onif as ka mai kai pu amen praise the Lord ya ve tato o tau po poto amen ave suau ave malela mepa amen au no tato mar suau o le nganga pa io le atua e faina tato jelo tai praise the Lord ia tai me o mai ti nga tono lo wa inga ia tai me o mai ti nga ya o tono nga luenga le atua amen au me ia tu tupu yo tato o langa ia tato matala amen ia tato matala ai matato tapena pena o tato o langa wa le se me faingo fielo tato o la fartanga le atua amen faingo fian a talia Yesu amen a kongua fa pe mais o faingo fia ale fainka praise the Lord elang fainka o ma praise the Lord a lo wolai o se me fainka amen praise the Lord o lo taimi o me fight tono nga luenga le atua fa pena no o mai ti nga ya ma praise the Lord ai au ya o ma o fa na wo le atua li nei tai au e tau on tato matala amen matatalo ai le matalo amen o nga fia ka alo ai le kalo praise the Lord matatalo ile au no amen praise the Lord fa pena ona fa manuia mai le atua ya o e pa fa yo o tangata o lo nau e fio o le ola fa va amen so tangata nau e fialu le ola fa va e ono sai fa fita au le o mai amen tono tatu ainga ya kai mi ke le fia sa le lo o me kupu ka ko ainga praise the Lord ai o fa fita ya u le ngang pa i o le atua o lo o nga lue ma fa manatu ya te tatou
me hao na tātou whaia. Praise the Lord. Whaasosonga ma me tupu i o tātou olanga. Tau ana whaamarosia i tātou lua. Ia whaamarosia i tātou ia tū mau le whatu atua. Amen. Ki lo o le ku mau le whaku kua e le o se mea whaingofi. Amen. E kai me e kalai e o of. E kai me kalai e o kako of whale anganga. Ai kako o whaile la lolang. Praise the Lord. Au le mele whamanatu mai la fionga pa ia le atua ia te oe mau. Ia tātou tū mau i le whatu atua. Na o lea tū mau e whaolaina. Amen. Praise the Lord. E whapenao na tātou whaangolongo le upo le atua, pe ona whaimaila e peru sfutas whai mua. A o le whatu atua, o le whaalangolongo le meu whamoe mo iai, o le mauti noa lea, o mea i leo vai. Amen. Le ia sisu kako vai i le ola e whavavau. Amen. Ai ala un kako ku mau, le kako whaalangolongo le upo le atu. Tu mau. Praise the Lord. Kele kangaka o kako vavai ei, fe wa pi o fa punga le sia o ya ka ko o le ma ka vale vale ai le pi silim amen tu mau. Praise the Lord. Tu mau le fa tu am fa lango le me o fa mo ai o le mauti no le o me le o vai e yo ka ku fa mo le o langa nge amen angai mangui ai tatou le o langa nei tatou te ola. Praise the Lord. Ai le fa mo le na. Praise the Lord. Tatu fa mo le ola fa va. Upo la fionga pa ia le atua. Tatu o mai le lava tatu to o le lava. Amen. La ia mangi me o ka ko ngaluenga ka ki o makako. Po le ale milionge o ka ngaka makele nga kupe makele nga vale mo nga fale la ia se me alu ma oi. Le se me alu ma. Amen. Praise the Lord. Alu tatu tu mau ma fa lango le me ngaki fa mo ai. Pingo vai ko fa mo o i me le langa ngei ka ko ke manguia le tino le nei. Praise the Lord. Amen. Ai au ni avese tatu fa mo i le ola fa va le o man sau ni le atua mo i tatu. Amen. Fa na o le atua le nei taia. Tu maulo fatu atua. Amen. Praise the Lord. O ka ko wa kingo mama. Amen. O mai tu mau pelo fatu tu eleri. Amen. O le tua na ta mai fa malo longa yo tato tino ai au ne ngalo ya o ma pe tato fa longo yo ni ta ya i tau tino nga yo a tato talia e mele anga fa femele. Amen. Tato talia na mele anga fa femele mele. Amen. Talia mele anga talia mele. Praise the Lord. O ha mele anga yo mai yo tato wolanga. Talia pe. Amen. Praise the Lord. Talia mele, talia fo mele. Praise the Lord. O fie kalia nga mele, kele kalia mele. Amen. Praise the Lord. O nai fa pu e fa manianga yo tatu loto mo tatu tangata. Pe fa tatu fa lango ile meu tatu fa mo ai. O le mauti no le mele o vai. Le o lai fa va. Romans 4:5 mai fit mai o le nei e tupu lo tatu fatu tu al tau longo atu fo ile ila fionga pa ia le atua. Amen. Tupu lo fatu tu al tau longo le upo le atua fa manuia ile atua ya oi pe afai fa longo pe le upo le atua. O le tau o le tatu fa longo le upo le atua. Fa manuia ile atua ya oi ma o lo sau la solulu o lo sau la sfalele. Amen. Tu puedo tatu fatu tua. Amen. Praise the Lord. Ai le kupu so fa ko pe sa la so kas. Amen. Praise the Lord. Tu puedo tatu fatu tua ta no ngatu ta no fo le fionga le tua le Isaia na le mas fun mal tol fa ipo mo fa mai. Oi e o ta tonu la ma to upo ta longo atu. O fa hali ya taile au yo. Amen. Faali ya chaile au yo tali tonu oe ma ule upo le atua le faalia va venga po onga wenga le atua ona oe ma ele o fina ngalo le atua tato te fano pe o ese tato pe tato te o le afi. Amen. Ole mana onga o le atua ya tato wo le ola fa va Praise the Lord.
Amen. Lala ngā tātou te whai ei mea siri ma mele lei tono ngā rua ngā lea tua. Ai o maliwala au lea tua e alu leafi. Amen. Praise the Lord. Amen. Le ia sisi fia alu leafi. Kako ki fia o mai leola e whaavavau. Praise the Lord. Au le upula lea tua e tau longo atu ia te oe mau. E to uru e sei mea wha le tonu. Mea pula o tātou o langa e ko uru esi. Amen. Ngale ko uru ese lau mea pula o wolanga. Kele ku aku o ko luma. Amen. Papena oi mau le nei taia. Praise the Lord. O le ola au ona le tua le os mea whaingo fie. Praise the Lord. Au le tupo lo tātou whatu tua le tua. Tupo lo tātou malosi lo whanongo longo le upo le li. Amen. Tāpena inai ma fulu e sei mea whale tonu. Amen. Praise the Lord. Amen. Fa penale upo le atua e ave esei me fa le tonu ma me fa ngata ma me ele taupule yo tatu wolanga me tupu ya tatu. Amen. Tupu elo tatu malosi, tupu elo tatu fatu tua ile upo le atua. O ye o tonu la mato up lo o ale upo le atua yesu uma tau longo pe lo e fa longo ila auma ma TV. Amen. O ina lo tātou va ai o lo tau longo pe lau ke usiano ina ia fatu pulia pe lo latou fatu tua ile li. Ina ia ta pena ai o latou wolanga au ona ile tua. Fa pena tu ina tu o latou wola ile li. Amen. Mal me tol fa mai ia fa malo si o tou ia e fa tamatane. O le tamatane o tangata e malos. Ona winga e tau ia te oe mau ona ma losi lo wolofa, ia te oile lofa, ia te oile toa lo loto, tamatane, poi oile tina e te ngalue wha tamatane, no winga e te tau na toa lo loto, e te whaiai mele leima mea siri mole ngā luenga le atua, po te tonu o lo uainga, e te tau na toa lo loto. Amine, la ias ngā ka pala ai alu lo lai whaavavau. Amine, ngā kai kōle loko ngā karia le upa le atua. Amen. O lo ula mai luma I ngai ke saulo fatua tua wa e toa mai saulo luma fa per lo langi kia ia ku oi. Amen. No winga la te tau toa lo loto. Praise the Lord. Kile mafai anga e fai se mea pa pala ai lo lo. Amen. E ke fai mele leia ngai ko lo lo. Amen. E lo le ko fa ngale fa ali o mas. Nei lo ko ngale fa ku ni kaya. Fa na wo le atua. Praise the Lord. Ine ngata ia toa lo loto. O le tamatane ia I loa wha mawalalo. Amen. Na le mawalalo le loto Yesu matalia mea na o atu longa tino o le tā, o le whianu. Praise the Lord. O le whao na tutu I ona lima. Amen. Loto mawalalo. Amen. Ki lo ele me whaianga e wha mawalalo. Le stangata ona e whaise mele lei. Le stangata pale wha mawalalo lo loto. Praise the Lord. Ai uta tonu le nei tai au le maua lalo lo loto malo loto. Mfai ai on tatu talia le upo le. Amen. Tangata e fa marusio tatu loto ia ve tatu matamatane. Ia e on sai ti ngalo wenga. Amen. O isia ia me ka penga ile a inga liskangak. O me fai. Praise the Lord. Ile ai ia sa ngalo wenga e ko e fai ele ku ngamau. Praise the Lord. Elei foi sau filinga e fai ele tunga mau. Amen. O lau filinga mau me fai. O lea te ola ma o wola. Praise the Lord. Tā pena ina I o tātou o langa I le ngā luenga le atua ma e o ngo sa iai whawhita uli ma ti ngā e o mai. Iai teimi e malinga e o loi mata. Wa I kanga hoku lau purse, kanga hoku lau wako pau o le se kupe. Amen. Amen. Iai teimi e o mai whapenga. Hallelujah. Au lo o sai me tupu mi tongo ti ngā luenga le atua. Whae ai nai oi. Praise the Lord. Amen. So ska kai ale fa ngā luenga e ivas furuaso e ku American pangi ke ngā lue ai. Umalol ngā si I loi lunga lo ko malo kulang. Amen. Ka ualo e ngā ka mongi al ngā luenga. Au ka ko. Ile ivas furuaso ke ngā lue. Ka si ale aso. Amen. Praise the Lord. O lo usau ki kalia Yesu le aso e kasi.
o ngai fa mang ia ile tua ia oi. Praise the Lord. Nga lue maloti nga I ono sai me o mai o tatu tangata fa pena na ta pena ina o tatu o langa au ona ile tua se sua lau tusi le lua te Salonia lua fai pus fuma lima. Lua te Salonia mta pu lua fai pus fuma lima. Sua mai lau kuska fai kau ma ngai o si maulu nga. Praise the Lord. Fai o maua tat fai tau ia o kai. O moel mako o lok. Ole me lea le au soe. Ia o tau tu mawai. Ma ia tau fi mau le upu tu wao inai o tau. I lama tau upu. Ma lama tau tusia. Mai ole me lea le au soe. Ia o tau tu mawai. Le nei le au soe ia o tau tu mawai. Ma ia o tau fi mau upu tu. Na awa o inai o tau. I lama tau upu. Ma lama tau tusi. No winga ole upu lea o inai tātou. E tau on tātou tū mauai. Ma o inai tātou. Ma ia tātou mautinoa. Le upu le atua. Lea o inai tātou. Pia on tātou fai tau le tusi la. Le peri sumartasi. Suma lufa ipu sumartasi. Ma o inga mafo. Iai ele manatu. Iai o se mea e oli ai. Al mea whaanoa noa. Ai muli ai. Fua mai e fua la mea tonu. Manu iai le ua o inai. Praise the Lord. Ke lo el fa konga se me ki le fie e iskai. Amen. Aya ole ma uloto maulalo. Ke kalia me uma. Praise the Lord. Talia me uma ono lo loto maulalo tu mau mai e ta fi mau ngo wingo le ka fi mau me wa o inai ta to le upole atu Praise the Lord. Pa na ole atu le nei ta ya fa malo sia i ta to. Na ia tātou ngā lulu e pēr, wha maro sia I tātou ngā luenga le atua. Na ia tātou mātāla. Wha maro sia I tātou, ia tātou ngā lulu e wha tāmatane. Praise the Lord. Tangatai, mau le alofa, le loto maulalo, le anga malu, o le ono sai, ti ngā luenga le ali. Luna winga o mea e tā pena ma, a tina e ai o tātou langa au ona le atua, na ia tātou tu mau le whaarutanga le ali. Amen. God.